Паян Шупашкарта йӑлари хытӑ каяшсен полигонне тӑвассипе ҫыхӑннӑ ыйтусемпе канашлу иртнӗ. Унӑн ӗҫне экономика министрӗ Алексей Табаков, строительство министрӗ Владимир Громов, ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗсен министрӗн ҫумӗ Евгений Юшин хутшӑннӑ. Алексей Табаков пӗлтернӗ тӑрӑх, полигон тунӑ ҫӗре явӑҫтармалли инвестици проектне Раҫҫей Федерацийӗн экономика аталанӑвӗн министерстви сӑмахсӑрах йышӑннӑ. Правительство комиссийӗ те ырланӑ. Республикӑри мӗнпур вӗренӳ учрежденийӗнче паян компьютерсемпе туллин усӑ кураҫҫӗ. Пуринче те ҫӗнӗ йышшисене вырнаҫтарнӑ. Ҫак пӗлтерӗшлӗ ӗҫе вӗҫлесенех Чӑваш Енре тата тепӗр пысӑк проекта пурнӑҫлама кӳленчӗҫ. Шкул столовӑйӗсене тӗпрен ҫӗнетсе улӑштарма тӗллев лартнӑ. Столовӑйсенчи апат пӗҫермелли хатӗрсем вӑхӑт иртнӗҫемӗн юрӑхсӑра тухнӑ. Ҫавӑнпа чи малтанах ҫӗнӗ плитасемпе кухньӑра кирлӗ ытти оборудование туянма тытӑннӑ. Ҫак кунсенче Шупашкарти 48-мӗш шкулта ҫӗнӗ йышши столовӑй хута кайрӗ. Унччен шкул столовӑйӗнче ӗҫлекен поварсен ӗҫе ир-ирех килме тивнӗ. Кивӗ электроплитасем кирлӗ таран вӗрилениччен пӗр сехет яхӑн кӗтмелле пулнӑ. Апат пӗҫернӗ чухне те пӗр харӑс 500 порци ҫеҫ хатӗрлеме май килтернӗ. Ятарлӑ модернизаци программипе усӑ курса шкул ҫӗнӗ технологи хатӗрӗсем туяннӑ тата юсав ӗҫӗсене ирттернӗ. Ҫак ӗҫӗсене ирттерме пурӗ 2 миллион тенкӗ яхӑн укҫа тухса кайнӑ. 48-мӗш шкулти хуҫалӑха тытса тӑракан Татьяна Васильева каланӑ тӑрӑх, ӗлӗк ҫакӑн пек оборудовани туянасси пирки ӗмӗтре ҫеҫ пулнӑ. Паянхи пурнӑҫа ун пек ырлӑх килсе кӗнине халӗ те ӗненсе пӗтереймеҫҫӗ столовӑй ӗҫченӗсем. Ҫӗнӗ оборудовани туяннӑранпа апат хатӗрлесси курӑнмаллах ҫӑмӑлланса кайнӑ. Чаплӑ ҫӗнӗ йышши плита, пароварка, чашӑк-тирӗк ҫӑвакан машина, 160 литр шыв вӗретекен хуран, хатӗр апат-ҫимӗҫе вырнаҫтармалли ятарлӑ витринӑсем тата ытти те. Кухньӑри ҫӗнӗлӗхсем питӗ паха. Вӗсем шывпа электроэнергине перекетлеҫҫӗ. Ӗҫ тухӑҫлӑхӗ ӳснӗ. Калӑпӑр, иртнӗ ҫулсенче ҫак столовӑйра вӗренекенсен 40 процентне ҫеҫ вӗри апатпа тивӗҫтерме май пулнӑ. Кӑҫал вара 48-мӗш шкулти вӗренекенсен 98 проценчӗ ҫӗнӗ столовӑйра апатланать. Унсӑр пуҫне ачасем ҫинӗ апатшӑн хут укҫапа кӑна мар, карточкӑпа та усӑ курса тӳлееҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан 48-мӗш шкулӗн директорӗ Эльвира Казакова пӗлтернӗ тӑрӑх, столовӑйне ҫӗнӗ йышши 26 ятарлӑ оборудовани туянса вырнаҫтарнӑ. Ҫӗнӗлӗхсене пула малашне вӗренекенсем тутлӑ та паха витаминлӑ апат ҫиме пултарӗҫ тесе вӑл ҫирӗппӗн шантарчӗ.